Ai so. Sa. Oh, to. Wow. Boltin herek det. Lat herek det. Upai. So kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, Relation Tungjang. Okay, don marli atum, pini abangke rehearsal charliji pi alo Amri area pen, so don marli atum non KYF kevangji aphan itum ta chirdi bomlo. Amri aso abangke thekser amat arni ke-ong ma nang charli ledetlo. Sitame non nangle nangle popo amatsi kacharlilo, lasi don marli atum pini abangke rehearsal kacharli along neli me charlidunji pi alo, lasi non abangke neli dok Belangso arong arai si dolo, lasi non abangke neli ta pu athak nangpo. Ani arpu man masap so ingkong cherak, lasi don marli atum ta nanglang mo pini rehearsal along kopi ha kekan si nelitum kacharli ponji ma, halatum nang name nangthek dun long ikpo. Lasi bangso video kecheng mungkin abang lang pame ingnon don marli atum, lasi don marli atum tangte next scene nangle, itum nangtum nanglang phi non. Kardom don marli atum, non abangke Amri pen rehearsal charliji adim an pale dampo pulo. Non abangke Belangso arong angbong along si dolo. Lasi don marli atum, tangte next scene nangle nanglang thupi non. Labang Belangso arong lo. Arleng pi-an don marli atum. Hala dak abangke pini Dengmir birthday do. Birthday katalonji aphan Diphu pen ta vang lo. Lasi don marli atum non abangke thak le dam na. Don marli atum, non abangke rehearsal kacharliji along klam mate adim an nanglelo. Lasi don marli atum, dak abangke bato dak pen 6 o'clock pen ma charlilo. Sitame pini abangke nangledun dot lo. Hala pu henlo don marli atum, charli adim abangke dak henlo. Dak abang pam si labang si dak si kacharlilo don marli atum. Si next scene abang nanglang si non. Okay, don marli atum, non abangke di, netum abangke pu kekan abangke charlidun ta lang abangke han ketun nangtum cherap lang don marli atum. An nangtun lo pu injo. An nangtun lo pu pi. Pi abangke han le baba. An ne abang tadi han le mom lo don marli atum yo. Baby han le mom lo. Lapen lapu nangtum abangke kan charli bom non abangke arleng abang van komsom lang amat don marli atum. Kekan abang non abangke banghini latum abang expert lo, amatsi latum abangke banghini kapelang dun ason lo, kapacharlidun ason lo, latum abang lasi latum abang kan than pon bom hala. Pu la Choigam arong abang, chikchek abangke kekan than abang lo. Don marli atum pu arloso atum ta dun lo. Kurang tri tu dulu yo. Non kevang itum abang dopik lang don marli atum, lasi next scene abang le lang thupi dun na. Item के प्रैक्टिस में यहाँ मैं पहुँच गया था। So अभी मैं देखूंगा तुम लोग की। तो this is the Karbi traditional dance. ये रितनिंग चिंगडी है। अभी तो ये डांस को एंड हो गया था। So आज के व्लॉग में पूरा इंटरेस्टिंग हो जाएगा। एंड सो दोस्तों, अभी मैं इतना आदमी नहीं आएगा और बाद में बहुत आदमी आएगा। So don marli atum nanglang dun subong. Non abangke don marli atum group song charli bomlo. Lasi don marli atum, labangso group song henlo. Hala dak KYF along kelun unji alun lo don marli atum. Si kardom Karbi Anglong, non abangke di yo. Anjupo belo labang kaphleng lo khuri anke. Kaphleng ani kosonsi pupo ko Karbi lam mane? Kaphleng lo. Kaphleng lo di anke harlung pupo. Harlung la pupo. Khuri aphan abangke harlung pupo. Lasi don marli atum non abangke anjupo yo, ya put dadu. Yo. Koson ekan abang lak-ong lo ma? Lakpik lo. Lakpik lo di lom sunat sta. Non abangke anjupo yo. Dei nanglang non. Pu atum abang, di atum abang, kodak rong ason di sini, Langhonjar po? Langhonjar do. Don marli atum, non abangke an chodeng po pilo dei. Nanglang non, an keron atum abangke pu hin sudah ju. Pu, labangke kekan than abang lo. Labangke ta kekan than abang lo. Labangke an tun bom, kekan than bom, lapen ya dopik, lapen sorkari tekang bera lo. Ingchir pi kena ma? Ingchir lo. Ingchir. Anang pini mi pini yo la ran sidi tuma. Chudeng chudeng nang lang pasta. Pu tuma, cholo yo. Arnam pupe mo kori. Wala ma, oh, chuning. Oh, kita. Anang hekta. Ba, nephan nang matha thema kolo. Oh, nang matha tu excess lo bolane ho. Yo, marli teman chupa pulo. Seta ok han avede non, non lo ini practice bang ya. An chir pi pon se. Masap so an chui pi lo, lasi non bang ya. An bang ya, ok ave. Pu pan ta chubom lo, lapu ta chubom lo. Lapen non bang ke ne ta chupa dei, nang lang dun. Lasi an chupa pi lo do marli tum. Si an chori mask hek nang dei, corona dosta. Corona ta yut elo nong ke do marli tum lasi mask mai chik nang kokpo. Ning pha-ok han mante ning dok han chumi mante do marli tum lasi non bang ke dali han masi an chup pangkrang ling bapelo lasi nang lang no. Ai so. Sa, sa. Oh, to. Wow. Bolti ni herek det. Lat herek det. Upaya. Oh, si kardom non bang ke an chutang lo, lasi di do marli tum. Labangso vlogs bang ke la-an chutpo. Puthot pinak vlogs bang itum itum sinang. Lasi do marli tum, dalam langsung le itum kadu beda match tong thui na. Lasi do marli tum tangte. Dam sai kardom.